Wait lang. Ano to? Wait lang. Oh. Yan. Huwag ka may idea. Takit apple dun eh. Ako na naman! Wait lang. Tagal. Sa gitna mo, lagay yung music. Lode. Diyan ako tatay mo. Halika. Si Jamie. Ulit ako? Ano man? Diyan ko lang na yun. Ay, dog. O yan, dagi ka muna. Dali. Usog ka. Game. 1, 2, 3, go. Sige lang. Oh! Sige lang. Yung amoy. Amoy. Layo. Oh, amoy. Go. Yung puso. Yung heart. Yung ganda, no? Sige lang. Amoy. Oh. Sige lang, dagi. Sige lang. Bakit, Lord? Sige lang, Jamie. Yung proper doggy. Yung ganun. Go. Oh. Kumain mo. Sige lang, keep going. Layo ka, yan. Keep doing it. Go, put some swag in it. Sige na, Jamie. Sige na, wala kang dancer dito eh. Go. Swag in it. Put some swag in it. Yung mga ginagawa ko. Yung ganun. Yan, nahulog po. Yan, sige lang, Jamie. Go, keep on dancing. Go. I like poop. Ayun. That's yours. Yung puso. Batilin. Mag-battle kayo niya, no? Di Claude. Bilis.